ХӀасанул Басри, рахӀимагьуллагь, цо пуланаб къоялъ гъосухъе босун бачӀанила гьекъезе гел цӀураб цӀорораб лъим. Гъо лъим гьекъезелъун кодоб босараб мехалъ, ХӀасанул Басри лъавудаса анила, гъов лъадал гелги гӀодоб бортанила. АскӀор рукӀарал чагӀаз рихха-хочун тӀаде лъим тӀун вигьизавураб мехалъ, асда цӀехолеб буго щиб ккараб, щиб лъугьарабила абун. Гьас абулеб буго, нужеца дихъе гьекъезе цӀорораб лъим кьураб мехалъ, жинда ракӀалде бачӀана жужахӀалъул агьлуялъул анищ, доз тӀалаб гьабизе бугеб жо. Щиб гьеб? Аллагьас Къуръанда абулеб буго: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفيضوا علينا من الماء أو مما رزقكم الله. ЖужахӀалда ругез абулила, алжаналъур ругезухъги балагьун, гьеб Аллагьас нужее кьураб лъим цо дагьаб нижееги кьеха абун. Гьеб ракӀалде щун анила жив лъавудаса. Хириял диналъул вацал, кӀиябго рукъалъул цояб чара гьечӀого нилъ къабул гьабизе хӀадурун буго. КӀиябго рукъалъул цояб, цоялъуре кколеб гӀамал гьабулел нилъги руго дуниялалъул рокъо. ГӀакълу батанани, цеве балагье. ЦӀияб сонги щвана. Гьеб гъоркьцаги щун букӀана, жеги цебеги щун букӀана гьеб цӀияб сон. Ургъун, борцун, цӀан гьабе гьабулеб гӀамал. Хасго гӀадамазда гьоркьосел хӀукъукъаздаса цӀодорго рукӀа.